Hey, this is Studio Point Sako Nature. Please like, subscribe, hit the bell icon. Nakwambela me subscriber, it's very important ku me subscriber and me vona video ifika makumu. Sinyimpi vele yi ya mahlweni. Ku ri ka red corner khome President Mayengani, blue corner khome Mr Post. Hinkwato tinqambi letiwa ti lava ku tshunelela ti fika xikarhi kahle. Ku lava ku boha ti-jab, ti-uppercut. Hambi ti ri ta boha vo under the belt sweswiya. Ta va kha ku lwiwa hi ti-album. I nyimpi ya vuyimbeleri kahle leyiwa. Tinqambi leti to promote-ana hi vutona kahle. Se loko ni hlaya ka ti-comment, vanhu vo tala va kha va ku va ha vula sweswiya swa loko President Mayengani sungula ku post-a pic ivi yi tsala caption yo nyimpi ya mahlweni. Va ri president yi lwa na mani? A mina ni voni swi pfuna nchumu leswi hi ku president yi lwa na Mr Post. And Mr Post na yena i lwa na President Mayengani. Hi ku ku na ka ti-post ta Mr Post a va kha ku tsariwa sort of swicele leswi nga swi direct-iwa ka President Mayengani ku ri President Mayengani yi ta swi vona ku ri ta tala mbilu. And lembe leri a hi swi tivi ku Mr Post ta yimbelela hi kwini hi ku na yindlu yi gonyini. So swi ta ku xota swin'wana na swin'wana ku yi hela. A hi swi tivi Mr Post ta respond-a hi ku yini loko yi ta va yi twe album ya President Mayengani. Hambi yi ta ba 25 minutes, hambi yi ta ba 20, 24, 26 ta twa. No Mr Post ta respond-a hi timinetse tingani, hambi 13, hambi 14 kumbe na yi ta ba 20 ta vona hi swona. Hi ku ka ha ri na vo Manyanganyatsi the commissioner na vo Damba vakhegula na vo va ha lava ku beefiwa na vona. A ridzi nyimpi a yi yi mahlweni hina hi ta twa hina. Mi nga rivali ku xava original. A hi xaveni original hi support-a. Na hi ku marile ku yindlu ya President Mayengani a yi heli mara a mi xavi original. Xavani original.